Tala tulilua e amatai ile so o na vala au moli mau o le faipule manu malo. O le palo tala ititia vai maunga tolu le fionga lau timu ia o le sewa ai. O le faipule lona lua le ale tu malo le nei tu tonu le tausanga mua mua no fo inga. Ale pale mene lona sfulvalu o Samoa. O na nafine fa au mai moli mau le tu tangi. Ale faipule talu ai le na manu malo mai le palo ta tele lu o lua lima. Le fionga ta ia li seu fiti ai masu. Pei ta iola na fai unga e lango le malo, na afua e le palo tala ititi, mamamulu ai lona no foa. Ma ia tu ia ele fai pule ia lau timu ia, ele fa torsina. O moli mauna ta walunga ia ele itu tangi ta ele seu, o le ainga lea ino nofo i vawala. Ma moli mau mua le ta mao le ainga, na ia ta au e late ainga ma lau timu ia. Ma e na o le fa alua lava o na alu ele ofisa, o lau timu ia a o fai pule, ile nofo inga taluai, Mosef Soswani i mea whai ngā ruenga mai poloke ki ati na e tu malo. Mangata mai ai lava i na alu iai. O nā taimi e lua, na vane ai ele whai pule tupe i ateia. Na alu mua la whai loai, matoe alu atu e le ima watu. Ai na tauane e tangata o le ofisa, o lo manao le whai pule i ateia. Ma afuai o na toe alu iai, ma wha alu ai loa i ina, o na la whai loa i malau timu i alona ofisa. Mangata mai ai lava e peo na iet moli mau. Ai whaato ato eva ai lava lea i alau timu ia. Ina ualu atu ilo lato fale mo le taimi mua na ia watu ai le tupe e lua se lau TALA. O lana tala i alau timu ia ina ua atu ilo na mauta e awal popole. Le a palota umatu lo na ainga ia ta ia vanga na aila ua ma le a fafine e palota ili fas. O le tupe na whaapa ue lau timu ia ilalo. Ai na ilo ane lo na a fafine. Ma fesiringi ai ia le afine, sa le i fia ai ia lau timu ia. Le afine le nana tula i muli, ma ia wha amatala il wha amsinonga. Na taunu uatul ta avale pongi sa tio ata ilo lato fale. Ai oso atua i whafo lau timu ia. Sa ia mata ia laval mafua angole uatul le sui lea i le aso, a wa o tae au, le aso le palo tala i titi. Ai olona a inga wa umo na whaile lato tala, o lato e palo ta le amio tonu. Le amio tonu le ua ia langolango ina ai le pati a le fas, ma le sui a le fas ilo lato i tu malo. Olona tamasa a whaila tala malau timu ia li taimina taunu o tuai ilo lato fale. Na ta wele toi ina o le taimile na ta wele toi ina i le whaamsinong o le taimile na ia ta wai ia lau timu ia. E awole popole o ia male a fine palota i le fas, ai olana whanau e palota mo ia. Ele e ia ile a fafine le taimina whaia ile tala le ale toi ina ia lau timu ia. Ma ena taulava ele a fafine ile whaamsino e nate Leilua se whai ngā tala alona ta mama lau timu ia whaapea. O le sawa ile ese o lau timu ia na aluane ai mafasili ilona ta maa ile tupe ai whaiane le toi ina e lua se lau. Sa ia whai ilona ta maa e toi whaafoi. Peita e ele o tu sia le nā fwoi tau o le toi whaafoi o le tupe lungo lana whaamtalanga tustusia. O le amatanga o le mole mau o le tamao le ainga lea, o la ue tau ainga malau timu ia. O le so, e amatavala awai mole mau ale i tu tali, ale li i whaipule ia lau timu ia i tua inga o whainga whaala atua, mai le i tu tangi. Ua pa ulua sa whamanatu, ale kolisio a bele i le so. O whamanatunga o le selau male lua tau sanga talo na whaatu. Male tolu se fulu tau sanga talo na ulufale i aita maa itai. E a o ngai li kolisi, sa o dua i whaavae mō na awalii. O kolisi o avele pe lava o isi kolisi, wa mao popu ma whaatu wala to societe, mō le whaawa wina leo ati na e whaatino, i to tono le a onga. O kolisi o Samoa i vaivase o lo whaawa upea, ma le kolisi o vaipo uli savai, ua tāpunia sa tolu i ai kolisi whaapitoa le malo, sa tau wā i ai tama mateine a onga i le tunu. Peitai, o kolisi fo i leo tama i avele, sa le ngata ina o nga ai alii, ai muli ane, ua wha o nga ai tama i tai, ai o la vea ai o se tama i tai mua, e whai mapule a onga i le kolisi, le sunga a inga e sera. I tala tuli loa, ua wha awa watua i le motele i savai, le wha alau loa i na o fufua ngā le malo, maana ati na e o le manuia lau tele o le tunuu, leo a mata ona whaatau nu uma wha awau. O le so usao no whaapitoa i le whionga palmia sunga lau ni le mali toa
Pula te vau le ua tea pula te vau Fosi Schmidt mo a fiu anga. Mai tū malo I vaenga o ngā tonu I mātū sa vai I le fiu anga o sa sina. O le nei tai ala fau, o le awha tino ai, o le awha tino ina e ala I le whaupunga le nei. Wha mausali ina le ati na e o nuu ma fio anga. Wha mausali ina le ati na enga o nuu ma fio anga. Wha tautaia o ati na e mautu mauna ia pulenga le lei. Wha tautaia o ati na e mautu mauna ia pulenga le lei. O ava noa tutusa ma le ngāru lue whatasi whainga paanga. Ava noa tutusa ma le ngāru lue whatasi I le whainga paanga. Ina ia au si ai le manu lau ti au tu. O le tātou fuafuanga le nei o le manuia o Samoa nei mātai au. O le manatu au tu o le tātou whainga malo. O se Samoa e mawaa alo na whaavai I le tua. Ma lana anganu e mawhai o na ausia se tūlanga mausali. Saunga le mu, ma manuia, mo tangata anu umma. O le au toi whai atu. O se Samoa e mawaa alo na whaavai I le tua. Ma lana anganu e mawhai o na ausia se tūlanga mausali. Saunga le mu, ma manuia, mo tangata anu umma o Samoa. E lima ta iala au tu o vaivaina I aile ta iala mo le lumana I manuia o Samoa. Ta iala au tu mo mua. Ati inga ena o le soifuanga lautele. E au fia aile whanau nau ta inga le tatou malo e si itia le soifua malo loina. Si itia le soifua yawa onga. O le anganu. Ma le manuia lau tele o tangata uma. Awa o le ala fosili leo le atina manuia o se atunu. E le ngata I le ngawhatau lima ina o le tamau ainga. A ia tūlanga le lei le soifuanga o tangata anu uma. Ta ia lalo na lua. Tamau ainga ngawhatau lima ina. O lo whatau a aise tamau ainga mausali. E ala le whatupula ia o atina ese. Taluai, ono tūlanga ma ale ale, o Samoa o loa afia ia fianga mai fafo, o lea e tau ai, e wha mautu, ma le wha malosia o vaenga tu maoti. Nisi maatinga ena o Samoa, ina ia mauti noa, le wha safua o le manuia, mo tangata anu umma. O lea o le a wha anga vaa inai, fo inu ma la lafanga, mo le whatautaia o ati nae ngā whatau limaina. Au tūlo na tolu. Whatau aina o pūlenga le lei, whamamaluina o tūla whono ma le saunga le mu. O pautu nei o se Samoa mawaa. Wa avea ai le whamuamua le malo. I le ati na ina o se Samoa saunga le mu. Aisea. Leo o tātou mātai tū nei I le onga o le ofi mai o tū maanga mai whafo. O tātou vai le matamataita ma le whaingata ma le whale tonu o whala au whasaina o ofi mai le tātou watunu. Ato ai ma le sauanga o tina ma whanau. O lona winga e te tau o na matua tātou mātai tū le lei. E tūlanga masani sa whaavai ai lo tātou watunu. O le pule mamalu ali whai pule ma whainga anu uma e malu pui ai Samoa au walo na saunga le mu. O le whamoe moe i a whataua ma tausisia whaalapo e putonga ese i anga tausili. I a malu pui ai nuu ma la whanga. Ina i a maua e tangata anu uma o Samoa awa no tutusa i au nanga whaatu la whono. Ma whiriwhilinga sauloto. Ta iala au tūno me la wha, o se siu manga malu puia ma ia fianga o le tau. E tūlanga maa le ale Samoa ia fianga o swinga o le tau. Ma ua iai nei ia fianga e a fia ai le tātou soifua maloloina.
male soifua manuia o tātou tangata. O lea, wa ave ai le whātāua i tūlanga maumia mo le puipuia o tātou siusio manga. Kai nane le toe whaalelei o tātou puna o whaale nā tūla. Whapea fwoi wha malo si o tāpe nanga nuu ma fioanga mo whaala venlave, tutupu whafosei. O le unaia fwoi lea o le whaunga ina o le malo si anga whafowina. Malo si mai le la, le savili, le sami. Matulanga e mawhai ai o na tātou maua nei tang whainga umo e whaamo e moe. O le asi tia ai le ngawhatia e Samoa o na tali atu i swing o le tau. Ma mauti no ai le lava tā pena o Samoa atoa. Autu numele 5. E leil whaatulangana ngā luenga te tele ngā whatau limaina. O loo atangia e whanau nau te ingale nei, ina ia tausi le lei mea tō tino le tātou malo, maa seta le tātou malo. O ai e pui puia le malu o a seta le tātou malo. A o ai le malo. Le pa ia le malu o Samoa, o le tātou matawhai ioi e whaifatasi, e le na o le malo. O tātou a seta o umana whātātia, ala te tele, vai, whale aonga, whale mai, ati na SS, whale whamasino, whale leo leo, ati na e uma tau ati na e le malo. Ia male malu o salawhai, o tātou meto tino e te tau na pui pui lio ma wa ai whātasi. Sola ia na aso e whapea, se o mea le malo me whai tele, o anei popole i eisesi. A malepe, a leanga, ta tia i o maile malo e whai. Ta moa, tātou tutu whātasi mo se amatanga fau. Le whiunga pālemia, launa le mali e tōl whaalau i loa ati na e whaatino ma whaawau o le malo. E silia le 5 teine matama o ngā maya o ngā tūlanga lua, ma kolisi o le vsenga wha e o le vsenga sifululua. Le na maua whaailonga whaapitua i le so, o le taunu unga o le tauvanga o tusi ngā tala whaaltausanga o le whaamaite a le newspaper le Samoa Observer. O whaailonga e au fiai mea e whaonga i le aonga e le tamaititi, whaatasi ma telefoni, ma kompura, mo vasenga mātutua. Veita ina mata ina le sao o le kolisi o le itua tane mai savai. E le ngata ina la tau maua le whaailonga o le whaawa wai o na awai mai i le tauvanga le nei, ilona matua o se 15 tausanga. Ai o le silia ai fo i o ana tamaiti a onga na maua whaailonga. E au fiai le tusi ngā tala wha Samoa le ia 9, e sili le itua tane, ai tūlua le isi tala wha Peretania. O le ia 10, na maua uma e le kolisi o le itua tane le whailonga mua o le tala wha Samoa ma le tala wha Peretania. O le ia 11, o le kolisi o whale alili na manu malo i le tala wha Samoa, ai sili le kolisi o le itua tane le tala wha Peretania. O le ia 12, na sili le kolisi o le whanga, ai tūlua le kolisi o le itua tane i le tala wha Samoa. Ai sili le kolisi o St. Mary's, tūlua le itua tane i le tala wha Peretania. Ai le ia 12, na sili le kolisi o le whanga, ai tūlua le kolisi o le itua tane i le tala wha Samoa. Ai sili le kolisi o St. Mary's, tūlua le itua tane i le tala wha Peretania. Na mai tawina le whina mai a o ngā tulanga lua i salawhai. Maua uma e sai pipi whailonga mua. O le tala wha Samoa ma le wha Peretania o le vasenga wha po le ia 4. O le vasenga 5 na maua e pua ma le Samoa Primary, le ana sili le tala wha Peretania. O le vasenga 1 o Savaia ma maalisi muri vai, le ana sili le tala wha Peretania. O le vasenga 7 o Puleia le wha Samoa, ai o Vaiala Beach School i le tala wha Peretania. O le vasenga 8 na maua le aonga tulanga luane iafu, le sili o le tala wha Samoa, ai o le aonga sa fotu le ana sili i le tala wha Peretania. O le whiunga mulianga tele Jean Maalifa na sauno e mamolia, le whaaftai whaapitoa i whana wa onga o whaia onga o mātua, ai maise o le langolango a business umwhai ai, o na maua whaailonga matango fie, e au fiai ma computers o le sau, o le official ampasa o saina.